Network 101, broadcasting live and direct. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Maren terinkano, xay terinkene bakka BK Network 101. O na xibarun kiɲandi xay lenki, novembre xason 29, sine 2018. Xibarun noxondi, xabar na mugu nanti, United Democratic Party i yan da nuwarindi dabari, biranbe i ga di Regional Congress ke dabari Brikama. Xabar na mugu xibarun di xadi nanti, compagnie ke be ga tini dangani Karpowership, i ku ɲa nda golle laga na joppa Gambia jamane ke noxondi, i ga di xibaru laga i gi koyini. Xabar na mugu xibarun di xadi nanti, Boro Kanda Xase Community Development, i ku ɲa nda project laga na dabari debe ke noxonŋa, biranbe ga da tanki xore ko sigindi debe ke noxondi. Xabar na mugu xibarun di xadi nanti, Bensouda, a yan da ke ko nanti Jamme, a ga da bera ke be wutu na kini Gam Petroleum ya, fani ke be ga tu a do luwa ŋa ma daga dome ŋa de. Ku do xibaru tananu lenki xana ku ɲa muku nan giri BK Network 101, xa do xaxi ɲani Mohamed Juwara, AKA Manager, kama da noxu di o warini na ɲecundo jurambugu me di xadanŋa. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. National Executive Committee, United Democratic Party, i ku ŋa ni kananko benu ga tu yaga UDP parti ke noxonŋa, i yan da nuwarinde ŋutu na kini soronŋa, biranbe i ga di Congress ke be ɲa hakati danginte ke di. Parti ke, i da ke koy nanti, folla ku benu su ga parti ke noxonŋa, i su di raxello ke programme noxonŋa na wari nanti, na Congress ke kita a ga ɲa ti moxo sahantenŋa. Ke su ɲa biranbe, Gambia jamane ke ga démocratie po sahanten noxondi. Ken dangani, i da nuwarindenŋa, a do ɲaxaliyenŋa, i da ken koy, na koy nanti xibare ke a ɲa ti moxo ɲa yi, gelli finun joppa donŋa, nan daga wara ma alagarunŋa. Ken dangani UDP parti ŋa, i wa ke koyini nanti i parti nkendoyenŋa, a da sahayenŋa, a da kana dageyenŋa de. Parti ke, i da ke wutu xadi na nuwarinden dabari, katta yayi kompinnunŋa, youth mobilisanu, a do soro benu ga tu i xa ga da gollun dabari parti ke noxonŋa, a do député ncoronŋa, a do sere su ga da demande ɲa, i wa nuwarinden dangindini katta kuncuya. UDP parti, i wa nuwarinden dangindini katta Gambia Police Inspector General ŋa, a di soronŋa, i xa ga da gollen po soben dabari, na wari nanti golle ke be i ga da dabari, a na ɲa xeerin do tenkuyen noxondi. Ken noxondi UDP parti ŋa, i ga da soro ku benu ragani sagara, i da ke ko nanti i wi yamarni, pour i xa na ŋolli katta soron na hanŋa. Bawoni ke ɲa nda ɲa sababu ŋa i ga di sagara na place nu ku kiniya. I na ɲa soro ku benu ga tu i ga banankaxun sabatindini parti ke noxondi. I na ɲa soro i ga korosinden dabarini. I na ɲa terinkandanonŋa, parti noxonŋa a do parti ncellansuya. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Management ke be ga Karpowership daru ku ɲa nda media nu lagani bismillah, i gollenŋa i ga ken dabarini Banjul poro ke karanŋa. Keni golle ke be ga tu i kumpa mingani ke be, keni na kura ɲa raga na ken sanki jamane ke noxondi. I kun kura ke, keni fuwaye ke be ga tu, a ga gilli bakka fure ɲa yi, a ga kiɲene soronŋa. I do ke kura kundu, i wa supply ndabarini ke be ga telle ma 30 megawatts, gelli kuranŋa. I ga di contrat laga i da signé, i do NAWEC naxa gelli February xaso ke, ay sine 2018 ŋa. Karpowership, i da koy nanti kunŋa gollini jamanu tananu di, biranbe i ga demande, i ga kuran kiɲana kunŋa, wo be ga telle ma 2800 megawatts. I da ke koy nanti i gollenŋa, a ni fuwaye ke be ga tu, a ga kuranŋa, a ga ken sabatindini jamane ke noxonŋa. Eric Bayrankle, a ke ŋa ni chief engineer ŋa, a da ke koy nanti, i do ke fure kundu, fuwani ke be ga tu, a ga kuran kinni jamane ŋa na ngiri jimba ŋe ɲa yi. A ti ken dangani, seron na ma kanu nanti, yala i ga gollini fanŋe ke, a wa ɲaana toranŋa puru fanŋe ke dangani. A ti ken ni fuwaye ke be ga tu, i kun xa korosinden ŋa ken kamma tora su nta fanŋe ke kitta. Ismail Asroy, a ken xa ga ni shift manager ŋa, a da ke ko nanti, i kun xa wa ɲaxalini puru, i ni tuwaxu laga, i na koy Gambiyanko ŋa, ke be ga ni ke fure golli moxo ŋa. Volkan Gostri, a ke ga ni capitaine ŋa, a da ke koy nanti, i do ke fure kundu, fuwani ke be ga tu, a ga gollen po soben dabarini, a ga caméra nun xa wa yi ke be ga tu, fofo dambe ga golli na karanŋa, i ya ga ɲaana su ya. A ti hari ke hakati be ga ɲi digamunu, fofo ga bira ke kamma, a su ni xibare ke be ga ta ga kiɲene Istanbul ken pakati. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Commission ke be i ga da kuɲa sigindi pour na xibaru lagani jaga faraba xibare ke noxonŋa. Ku ɲanda xibaru lagani ɲama, biranbe ga da kayiti xullen bagandi, manca kunda nga ra digamu benu dabari ken noxondi. Kayitinu ku noxonŋa, i da koyi nanti, Daaru, biranbe kayiti ke ga bogu kebe ga ni minista ŋa, amarante ŋa, telenŋoyen pollaxe ŋa, Abubakar Tambadou. A da koyi nanti ku kayitinu kundu, i da hinu ŋa biranbe ga da korosinden do fofo danbe su cekki xibaru noxonŋa. I da ɲi nanti soro ku benu ga tu i ya ga daga farba debe noxonŋa. Ma ga ɲa sababu ŋa yonkini yogonu ga bonono ŋa ni a do soro ŋa barame. Ken ni fo ay manca kunda nga da korosi sirde. Manca kunda korosinde nde ke kini nanti, soro ku benu ga tu i ya ga da marafanu lagani katu, luwanpo xoore ŋa saqi kamma. Awa kun noxondi ke ŋa ni ASP Musa Fati, PC Musa Baji, PC Nuha Koli, a do First Class Modou Zi Diallo. Ken do Superintendent Baboucar Thiam. Kuni soro ay ku benu ga tu, luwa nga saqi kamma. Bawoni ni dengini telenŋoyen pollaxe ɲa yi. Debe kere muku xa, i xa ga da golle be dabari na wari nanti na gullanden dabari katta soro ŋa. Ken ni fo ay manca kunda nga da kuncu dagani korosi. Bawoni ke ɲa sababu ŋa ma PIU ofisanu ku yogonu, kun xa ga rage nan barame ken noxondi. Soro ku benu ga tu i ya ga kumi kanu ŋa, manca kunda nga here ɲaana na demanden kiɲa ku ŋa. A ga ni ku benu kanu nga rage nan buyi, ku benu bagasinu nga rage nan bono, ma demanden ga kiɲe kun su ya. I da koyi xadi da debi gume ke, be ga ni faraba debi gume ŋa, i da xa bogi palasinde a ga ni Nuha Kujabi. Yille xadi Councillors of Elders, debe ke noxondi da kun xa palasi ke raga na sanqi. Yille xadi i da koyi nanti Brikama Area Council, i na here ɲa, i nan kiɲe pour VDC ke be ga faraba debe noxo ŋa na sanqi, na VDC kurumba laga na sigindi. NEA, i ga Executive Director ŋa, a do Geology Department Director ŋa, i da kun xa tumandi golle ŋa, ma xaso tume haqqe ŋa. Jula ke compagnie ke be xa ga ni, a xa nta layinsinan kitte pour nan golle faraba debe noxo ŋa, biranbe a layinsinan ga expire gelli julayen xaso ke di, sine 2018 ŋa. I da koyi nanti, faraba, hoho ga ni gelli sengen bagandi nde ɲa debe ke noxondi. Ken ni fo ay kebe ga tu i ga da sigindi hana. Bawoni na sere ɲa sigindi ni kebe ga telle. Cekkinden cu dabari xibaare ke noxo ŋa, a na ɲa kama ŋa ni naxandu ganke de. Xibaarun da koyi nanti jula ke compagnie ŋa, i nta layinsinan kinne hana, nan golli faraba ken debe noxondi de. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Kebe ga ni national coordinator ŋa, pour na wari nanti na yaxarun ŋa, mantore be ga saqi kamma jamaane ke noxo ŋa, i ga ken lagana na gaja. Yanda ke koyi nanti kebe ga telle ma 5700 a kesnu tumbi, gelli yaxarun xibaare ŋa, kun ŋa fuwanu kebe ga tu 447 noxondi. Kuncu ni yaxaru ɲaxun xibaaren problème ɲa yi. I da ke koyi nanti kuni xibaare kebe ga ti ga di cekki nan giri sine 2014 ɲa yi, nan daga sine 2017. Miss Hadi Mbodj, a ken da ke ko nanti biranbe ga da xibaaru lagani kawma me yi, gelli Kanifing, a do Edward Francis Small Teaching Hospital, a do Bansang Hospital, a do department nu benu ga tu i ya ga mare social, i ga tini Department of Social Welfare, a do police nu kuyi. I da waraga nanti seren po gabe gelli yaxarun ŋa, i su wa mantoran noxondi. A foro xen ni kebe wuyunga xasu 18 ay. Miss Mbodj a da ke ko nanti biranbe i ga da gemmen kita Atlantic Hotel. Biranbe manca kunda ke ministre kebe marante ŋa telenŋoyen pollaxe ŋa. I ga da follaxe ŋuɲi pour na wari nanti yaxarun ŋa mantorne yaxun xibaare ŋa. I ga da ken pollaxe lagana ŋuɲi. Mbodj a da ke ko nanti i ke yimme, i ɲa sere kebe ga tu, i ga ro mantorandi yaxun xibaare ŋa. Bawoni i yaxi hane ken bire wuyun na sino 12 ay. A ti ken noxondi, leminaxun noxo ŋa i ra mantoran po gabe ŋari a do xota. A ti ken na ŋa ni di wuyun cukkini, pour na wari nanti i na kumenu lada buru na raga, ni raga ni gaja, a na ɲi ga bakka jama ke di no ŋa ni moxo be few. Ministre kebe ga marante ŋa yaxarun xibaare ŋa, a xa ga ni vice president ŋa, a ga ni Ousainou Darboe, a xa da ke ko nanti kuni fino ya kubenu ga tu i ga society ke noxo ŋa. A ti ken da ŋa ni manca kunda ŋa sikki do ku xibaaru batte ŋa siri na wari nanti, pour na yaxarun ŋa ni haqqen tanga moxo siri. A ti bari ken di moxo su xotanun punkun po gabe ŋa no ŋa jama ke noxondi. Miss Mbodj a da ke koyi nanti, kebe ga ni yaxarun xibaare ŋa, a ti yaxaru yogonu ga na ro mantora ŋa yimme sa, i ga na tini nan kiɲe pour telenŋoyen pollaxe ŋa, ken da ɲini a hinun tarde. A ti soro ku xa nta jewono xibaaru ku kiɲandini. I ga ni kiɲandini haqqati be a na ɲi hinun lage i tarde. A ti leptani ni ku xa bagasinu ŋi maxa, bari ken di moxo su ken ma ɲa hinun ga kontono ɲana ti moxo ŋa. Xibarun da koyi nanti ka hokke be ga da ŋuɲi kundu. Soro 10 wono ŋa ni ku benu ga giri, ku benu ga tu i ga giri gelli teleŋoyen polla xeɲayi. Soro filli kun giri polisin polla xeɲayi. Sere bane giri gelli social welfare. A do soro tana hilli giri polisenun ŋa i gender unit ke. Ke i da kuwara gani ro ke follaxi kurumba be i ga da sigindi sasa kundu. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. UDP i diga mana ke be ga tini da Almami Fanding Tall, a ya lagena xibaru lagani bangandi siri digan xannu ŋa ga da ku benu ko Standard Newspaper dangani. Ke ŋa jongini Coalition 2016 xibare ke. Bawoni biranbe a ga ti Coalition 2016, i da sigindi ke a kamma pour na UDP parti lagana kari. A ti digamen pe ke ŋa, a ti digamen ŋa i ga da hasari moxo be kundu he. I ke ga do ke be ken ni ke yi, nanti UDP parti ke, i ra hahinu ɲa ra ga da na roxondi. Bawoni coalition ŋa, parti be ga n xoronta su i ke ɲa n xawana kanan kaxo. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ami Bensouda, a ke ŋa ni kansulun kanan ke ŋa, hayanda ke ko nanti President Jammeh, ke ŋa ni president xase ŋa. A ta ga da bira ke be wutu na kini Gam Petroleum ya Mandinari debe noxo ŋa, a ta da ke ɲa ti kille ke be ga tu a do luwa ŋa ma daga dome ŋa de. Bensouda, a da ku ko daru ay, a da ke ko i nanti, bira ke be ga tu Sise Kunda xabila ŋa ku ɲa xalle ga ni gelli Mandinari debe noxo ŋa. A ti Manca Kunda luwa ŋa da ke be saxundi gelli jamanen bukki ŋa, sine 1991 ŋa, a do ke ma daga dome ŋa few. A ti bawoni da bira ke raga na wuti maxa na kini Gam Petroleum ya. Gam Petroleum, i kunni compagnie ke be ga tu private compagnie ɲan. Manca Kunda n xa ga na i bira lagana sere ŋa, nanti waro no pour jamanen na haɲadi, an xawa ɲana, a na ɲi public ɲani, an maxa ɲa private n xibare. A ti ken da ŋa ni a do luwa ma daga dome. Bensouda da ke ko nanti n xawa xalisi n jate ŋutu, na kini soro ku benu ga tu i ya bira ŋa ni ke. Bawoni, ku ŋa da hi ke raga i ga ɲa mulla na gaja, sehu ke be ga no ŋa ni ken paxara da ke ko nanti, Manca ga na ti, killen bakka in kollan naxane ɲa di, i me ɲa mboxene xa killen bakka. A ti i da bira ke raga ku soro maxa horse ɲa yi, a do luwa su ma daga dome ken di n xawa i ni saga. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ministre ke be maranten ŋa jamanu me naxan xibare ŋa i ga ti na dangani Docteur Mamadou Tangara. Araba ke kota ŋa, a ya nda gemme gora ke ŋuɲi biranbe i ga xaranŋunden dabarini xibarun ŋa mukkunu ɲankanden xibare ŋa. Ken ni fo ay ke be ga tu ku benu ga da ke xaranŋunde ya ga a dabarini a ga ni jamanen ŋa soro ŋa ku ŋa ni Indonesia. Indonesia, i kunni soro ku benu ga tu i ku ŋa demi ke golle siri na mukkunu ɲankandi i jamanu noxo ŋa. Ken da ŋa ni ya hay Gambiyankon xaranŋundini, pour na wari nanti, mukkunu ku benu ga n xawarini, sinariye Novembre n xaso ŋa, a ga ni OIC meeting ke be ga n xawa ɲaana jamaane ke di, i xa ga ken kaane taaxunu moxo be. Bushra Basnur, a ke ŋa ni Secretary of Directorate General for Information and Public Diplomacy, Ministry of Foreign Affairs, ke be ga Indonesia jamaane ŋa, a ke ɲa di jamaane na ke xibaare kanan kaaxunu de. I kun xa da ke koy nanti ke ɲaŋi kun da ŋa ni ɲaxaliyen po sahante ŋa a do daroye, pour na wari nanti na Gambiyankon xaranŋundi ke xibaare, a na ɲi xa ga mukkunu ɲankandini moxo be sinariye. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ke ga na dangi, xibaarun da koy nanti Boro Kanda Xase debe ŋa, i ya nda tanki kurumba laga na ken ŋuɲi i debe ke noxondi. Ke tanki kundu, ke ni fo ay ke be ga tu, kawo ke be ga tini dangani Boro Kanda Xase Community Development Association, i kun ɲa nda ke tanki gollen laga na dabari. Biranbe ga da million jaate ŋutu gelli xaalisi nu ŋa na ro xibaare ke noxo ŋa. Ke kaho, Boro Kanda Xase yimme renmu ɲa honi kaho ke yi. I da ke kaho sigindi sine 2011 ɲa yi. I da koy nanti, be ga da ke tanki be sigindi, jaate ŋa ga ke ŋutu gelli jin litara ŋa wa telle 50000 litara haqqe de. Ken da ŋa ni Abu N Juwara, a ke ŋa ni project manager ke, a da nuwarinden dabari siri, soro ku benu ga tu ya ga da ke project raga maga ɲaana, i ga da xaalisi laga na ro xibaare ke noxondi. A da ke koy nanti, a wa ɲaana sababu ŋa ke be ga tu debelle mu ŋa i ga dumu na hana jin ŋa, a wa xo jin ken po xota ŋa, Boro Kanda Xase soro ŋa i ku ŋarini mungu do ke ŋa fewu. A da ke koy nanti, Ke ji kundu, soro ŋa mu na hane bakka yi, a do dabanu ndo tammiso ŋa i su wa na hene bakka xibare ke noxo ŋa. Souleymane Danso, a ke ŋa ni vice president ŋa association ke noxo ŋa. A ra debe kere mu laga ni yamari, nanti na ji ke raga, i na topoto siri, i na korosi, a na ɲi golle ke be ga tu i ga da ke ɲa dabari no ŋa ni kundu de. Ke be ga ni engineer, project engineer ke ya, Mister Jase, a ken da ke ko nanti ke golle be ga da dabari kundu, a ti ke ni foye ke be ga tu, a ga boro kanda xase soro lagana, a gi de mana siri jinkara ŋa. A ti bawo ni fo ani ke be ga tu jinkontanke ke ŋa nta kiɲe boro kanda xase sina gabe noxondi de. Debi gume ke Sayba Jawara, a xa ra nuwarinden dabari soro ŋa kubenu ga da golle ke dabari boro kanda xase deben noxondi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Ke ŋa na dangi Mamadou Fode Gumane, a ke ŋa ni koyna remme ŋa kantora tundu ke di. A yan da ke ko biranbe i do commission ga taxu kubenu ga tu ya ga luwan xibarun payindi pour na wari nanti na luwa kurumba ke raga na saha Gambia dangani. I da ke ko, a da ke ko i nanti ke be ga xo jamangume ŋa, ke be ga xo woten xibare ŋa jamanen noxo ŋa, a ti ken nan xawa kota ɲanan kitay, a na ɲi kota be ga to a ga nta gilli de. Gumane biranbe a ga ɲi digamunu, a da ke ko i nanti présidentnu ŋa, i woten ŋa an xawa ɲana kota be, an xawa ɲana kota fixinde ɲa yi. A da ke ko i no ŋa ni xari nanti ke be ga xo National Assembly ke député kompe ke ga, i kun xa nan xawa na kota ɲa kita pour i woten na ŋa ni a do président woten cuna ɲa dome. Bawo ni ke be ga xo xalisin xibare ŋa, ken ni foye ke be ga tu a ga xotono biranbe jamane ke xalisi ŋa nti jamane ke maxa. Samba Gumane a ken xa, a da ke ko nanti ke be ga xo sino 15 pour seren na ɲa Gambiyanke ŋa, an nan xawa na ken kita jamane ke ra ti n xawa ke luwa toxono ŋa ni ya, i maxa ke luwa haraxu. Digamano tanan da ke xa kono ŋa nanti, ke be ga xo seren ŋa na seren kari jamane ke di, in xawa an kaman nan kara ke luwa xa nan toxo buki ke noxondi. Sehunun de debu gumun xibare ŋa i da ke ko nanti, kun xa nan xawa na woten ɲa dabari xibare ŋa, a na ɲi ga place nu ku marana moxo be, a na ɲi biranbe IEC wala Independent Electoral Commission, kun ga marene xibare ke terendinde ŋa de. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Senegal jamane ŋa, i yan na ke ko nanti wa mulla i bagasinu nan cagi jamanu ŋa. Biranbe gelli kisma xasu ŋa da gollu benu dabari kitira maxa ngollu ŋa, i wa mulla kun nan cagi. Ke ɲa biranbe, Senegal ga dingira kurumba ke be ragana, i ga ken ŋuɲini i jamane ke noxo ŋa. Bira xore be ga da sigindi pour na wari nanti fatambinaxu ŋa, daroye ŋa, ken nan cage a batte noxondi de. Senegal, i kun ŋa, ke ɲa biranbe président xase, président hana, a ga ni Léopold Sédar Senghor, a ken ga da ken pammin kita, na wari nanti Senegal bagasi xasu ku benu ga tu, i ga da ku ɲa bogu Senegal jamane ni, dengi France su nan cage rini. Ke ɲa biranbe France président be ga ni Macron, a ga da koy nanti i wa Afrique jamane ŋa, i ga da bagasinu benu wuti maxa, gelli kisma xasun bagasinu ŋa, i kitira maxa ngollu ŋa, i ni sagi jamanu ŋa. Ke ɲa fiye ke be ga tu, Senegal, ke be ministre be marante ŋa i ladanun xibare ŋa, a ke ŋa ɲaxalti xibare ke biranbe a do BBC ga ɲi digamunu. I da koy nanti, kuni fino i ku benu ga tu i kun ga mulla. Léopold Sédar Senghor, a ken da ke ko be ga telle 50 sine hallendi, a xo hi ga na ɲi lenki kota ŋa, a ga da hammi ke be kita pour Senegal gollu ŋa, i kismanu ga da ku benu dabari nan sage jamane ke di, ken ni foye ke be ga tu a ga ya, a ga ri ni bogu ti yaxe ŋa de. Jamanu tananu benu xa ga da ke ko, nanti i bagasinu nan cage o kundi Tchad, bawoni da koy nanti Tchad, i bagasi be ga France noxo ŋa, a ya nga bonta Afrique jamane su xalle ŋa de. Jamanu benu ga da muru xadi, pour bagasi ke nalli, a ma gabo siri bari, jikke ŋa di nanti jaman gabe xawa ke ri gilli, pour na wari nanti i bagasinu benu, tubabu no ŋa di wuti ma Afrique i su ga sagene moxo be. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct. Kuwani xibaru ŋa, o ga da hubenu kita xa dangani nangiri BK Network 101, xa do xa xi ɲani Muhammad Juwara, AKA Manager, a ga xa dangani Espagne taxendi. You are listening to BK Network 101, broadcasting live and direct.